Paul Kagame, président du Rwanda, et Félix Tshisekedi, président de la République démocratique du Congo, se parleront-ils lors de ce sommet pour évoquer le conflit au Nord Kivu, dans l'est de la RDC? Les deux chefs d'État étaient tous deux présents lors de la cérémonie d'ouverture à Villers-Cotterêts. Lors de son passage sur le plateau de TV5 Monde, la porte-parole de la secrétaire générale de la francophonie a rappelé que le sommet représentait une opportunité pour le dialogue entre pays membres. La francophonie, c'est aussi ça, c'est de permettre aussi des rencontres. Alors si des pays, ils sont souverains, s'ils décident de se rencontrer, de saisir cette occasion pour en discuter, pourquoi pas? La RDC, justement, c'est le pays de Rudy. Il fait partie des 22 jeunes francophones invités à ce sommet pour relayer les attentes de la jeunesse. Au-delà des violences dans son pays, Rudy a d'autres préoccupations. Et justement, ce samedi, le 19e sommet de la francophonie va se poursuivre à Paris, où les 22 représentants de la jeunesse francophone sont invités à participer aux tables rondes en présence des chefs d'État. Ibyari byitezwe rero ko iyi nama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma ariyo igomba guhuza aba bakuru b'ibihugu Perezida Paul Kagame ndetse na Perezida Félix Tshisekedi siko byagenze nyuma yuko uyu Félix Tshisekedi nkuko abakurikirana amakuru ba hafi aho ngaho babigaragaza bavuga ko yarakajwe cyane ndetse akahitamo no kuba yakwivumbura dore ko ku munsi w'ejo ubwo mu nama y'abakuru b'ibihugu y'umuhezo yabaga uyu ntigeze hagaragara ndetse no ku ifunguro rya saa sita aho umusangiro w'abakuru b'ibihugu wabereye hano muri Petit Palais naho ntiyigeze hagaragara ahubwo mu masaha ya nyuma ya saa sita yaje kugaragara ku kibuga cy'indege ariko abantu be ba hafi bakagaragaza ko atari yishimye ndetse bikavuga ko ngo yarakajwe n'imyitwarire ya Macron mu kibazo cya Kongo ndetse n'u Rwanda aho we atiyumvisha ko Macron akwiye kuba afata uruhande dore ko muri kino kibazo bimwe mu byo basaba Macron ari ukuba yagaragaza ko ashyigikiye Kongo kuri no nshuro naho bakaba bifuza ko Ubufaransa bwafata uruhande rukagaragaza aho ruri cyangwa se rukavuga ati twebwe nk'Ubufaransa turi kuri ruhande rwa Kongo dushyigikiye Kongo. Ibi rero siko byagenze akaba ari nabyo ndetse bikaba ari bimwe mu byarakaje uyu Félix Tshisekedi aho yaje gufata umwanzuro wo kuba yigarukira mu gihugu cye inama itarangiye. Hanyuma rero kimwe mu byo bavuga ko nuko ngo Macron ngo ibyo yakoze kwa gushimisha Perezida Kagame uburyo ngo ibyabereye i Paris byari nk'inama y'u Rwanda cyane cyane ko ngo inayoborwa n'umunyarwanda Louise Mushikiwabo nkuko muri kubibona muri ayo mashusho dukesha izi televiziyo za hano mu Faransa zitandukanye yaba TV5 ndetse na France 24. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yavuze ko yateganyaga guhuriza hamwe na Perezida Kagame ndetse na Félix Tshisekedi bakaganira kubera ko bose nyine bari mu Bufaransa n'ubundi nkuko byari byitezwe avuga ati ni uburyo bwiza bwari bubayeho bwo gutuma abantu bahuza ariko birangira nyine uyu Tshisekedi yivumbuye ataha inama itarangiye ubwo yari mu kiganiro gisoza inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma byo mu muryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa yari imaze iminsi ibera mu Bufaransa ibiri ku wa gatanu rero ukwakira nibwo Macron yavuze ko akirajwe ishinga nuko ibibazo hagati y'u Rwanda na Kongo bikemuka. Perezida Macron kandi wari umaze kubazwa n'umunyamakuru niba Ubufaransa bukomeje urugendo mu kunga u Rwanda na DRC yasubije ko bikomeje n'ikimenyemenye ko kuwa kane kwakira yahuye na Tshisekedi naho kuwa gatanu kwakira gahura na Paul Kagame. Uyu mukuru w'igihugu asobanura ko muri uku guhura yamenyesheje bagenzi be ko Ubufaransa ndetse na la francophonie yifuza ko habaho amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Tshisekedi rero kuwa gatanu yari yagiranye ibiganiro na Macron byamaze isaha irenga urumva intumwa za Kongo zisobanura ko ibyo biganiro byagenze neza gusa zivuga ko zitifuza ko Macron ajya ku ruhande rw'u Rwanda
zikagaragaza ko zifuza ko yagaragaza uruhande ariho ndetse akajya ku rwa Kongo byeruye. Umwe mu bahafi bo muri bino biro bya Tshisekedi mu magambo yavuze ati yamaganye u Rwanda, ibyo ni byiza, ariko turasaba ko ashyiraho noneho n'ibihano. So rero urumva ko abakongomani bakomeje gukomeza umutsi kuri kino kibazo cy'u Rwanda na Kongo, dore ko yavuze ko DRC yifuza ko muri make nk'uko Macron yafashe uruhande muri Maroc ku kibazo cya Algeria, yerura akavuga ko ashyigikiye iki gihugu ku ruhande rwacyo, akavuga ko rwose ari uwa Kongo. Ku rundi ruhande Perezida Macron yavuze ko Ubufaransa ndetse na Francophonie bisaba Kongo n'u Rwanda gukomeza ibiganiro bya Rwanda kugira ngo bigere ku mahoro, kandi ngo ibyo nibyo yabwiye n'ubundi Perezida Kagame ndetse na Perezida Tshisekedi mu biganiro bagiranye. Mu magambo ye Perezida Macron yavuze ati Ubufaransa tubivuga tweruye, turasaba ko FDLR isenywa hamwe n'indi mitwe yitwaje intwaro yose iri muri DRC. Imvugo zibiba urwango nazo zigahagarara, turasaba ko habaho ibiganiro bya politike hamwe na M23 ndetse n'abanyapolitike mu rwego rwo guca inzira igana ku mahoro. Umunyamakuru yabajije Perezida Macron niba yateganyaga guhura na Kagame ndetse na Tshisekedi mu kiganiro kimwe, asubiza ko ibyo ngibyo Tshisekedi yabyanze kubera umwuka mubi n'ubundi hagati y'u Rwanda na Kongo. Avuga ko Tshisekedi we atifuza kuba yahura na Perezida Kagame ngo babe baganira. Ntabwo rero byarangiye neza kuko Tshisekedi byarangiye ku munsi wa kabiri yaba inama y'umwiherero ihuza abakuru b'ibihugu atayitabiriye ndetse n'umusangiro nawo birangira atawugaragayemo. Ni hatari. So rero bivugwa ko ku ruhande rw'u Rwanda muri iki kibazo rutigeze ruhinduka, ahubwo rwavuze ko Kongo igomba kwitandukanya ndetse iganasenya umutwe wa FDLR, bityo rukagabanya ingamba rwashyizeho zo kurinda umutekano warwo. Ari nawo rero bishobora kuba Kongo ishingiraho ivuga ko haba hari ubushotoranyi. Perezida Macron nawe yashimangiye ibyo, asaba ko FDLR isenywa hanyuma M23 yo igasubizwa mu biganiro, dore ko ari bwo buryo bwiza bwo gukemura iki kibazo. Gahunda rero yo gusenya umutwe wa FDLR ni imwe mu ngingo zaganiriwe n'intumwa z'u Rwanda ndetse n'iza Kongo mu rwego rw'abaminisitiri ubwo bahuriraga i Rwanda kuva muri Werurwe 2024 hamwe n'umuhuza ari we Angola. Mu gihe byari byitezwe ko rero tariki 14 Nzeri uyu mwaka intumwa z'ibihugu zagombaga gushyira umukono ku buryo bwateguwe na Angola bwo gusenya FDLR, intumwa za Kongo zarabyanze rero, dore ko n'ubundi ingabo za Kongo nazo zivugwaho cyangwa zizwi ko zisanzwe zifatanya n'ubundi na FDLR mu kurwanya M23. Guhagarika imirwano hagati y'impande zombi zishyamiranye arizo M23 n'ihuriro ry'ingabo za Kongo ni ingingo n'ubundi nyamukuru nayo iri mu ziganirwaho i Rwanda. Gusa uyu mutwe wagaragaje ko utarebwa by'ako kanya n'iyi myanzuro mu gihe utitabira ibi biganiro. Hanyuma kutitabira ibiganiro kwa M23 rero bikaba byaratewe n'uko RDC yabyanze. Uyu mutwe ukaba warirukanywe n'abahagarariye ubutegetsi bw'iki gihugu mu biganiro bya Nairobi byakorwaga n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ziwushinja rero kubura imirwano n'ubwo wabihakanye ukavuga ko ibyinshi ubikora uri kugira ngo ugire ibyo ukiza. Angola nayo iherutse gusaba intumwa za leta ya Kongo ko zakwemera kuganira na M23, ariko nabwo icyo gihe ingabo Angola iherutse gusaba intumwa za DRC ko zakwegera cyangwa zikemerera M23 kuganira, ariko izo ntumwa zo zateye utwatsi cyifuzo zigaragaza ko zidashoboye gushyigikira cyangwa se gushyikirana n'umutwe zita w'iterabwoba.
nyuma yaho ibiganiro byo kuwa 14 Nzeri ntacyo byatanze. Biteganyijwe ko rero intumwa z'u Rwanda ndetse n'iza Kongo zizongera guhurira Rwanda mu kwezi kwa 10. Ibi bikaba byaremejwe na ambasaderi wa Angola muri ONU kuwa 30 Nzeri 2024. Akaba aribwo hazarebwa niba koko muri uku kwakira hari icyakorwa kindi kiri special, cyane cyane ko icyo Kongo yanze no gusinya ku masezerano hagati n'u Rwanda ku kijyanye no kurimbura FDLR burundu, ndetse hakabaho n'ibiganiro na M23 kugira ngo nayo isabwe kuba yava muri Kongo cyangwa se barebe ubundi buryo yakemurirwa ikibazo cyayo. Ayo nguko rero Tshisekedi akomeje kubibamba mu biganiro yanze. Aravuga ati ubwo hari Perezida Kagame, ubwo umuyobozi wa la Francophonie ari umunyarwanda, ati rwose ibyo turimo bisa nkaho ari inama y'u Rwanda, ati ngewe nzinzu twanjye nditahiye. Ngaye nguko rero iby'u Rwanda na Kongo bisa nkaho umwuka ukomeje kutaba mwiza hagati y'ibi bihugu. Ese bizarangira bite? Ese bizarangizwa nande? Dore ko Kongo yifuza ko Macron afata uruhande ndetse agafatira n'ibihano Rwanda, ariko Macron we akagaragaza ko ibiganiro by'i Rwanda byagakwiye kuba bikomeza ndetse bigagira icyo bitanga. So namwe mujye hasi mutanga ibitekerezo uko mubyumva nyuma yo kumva iyi nkuru muri rusange. Mwege murabyumva mute? Yaba abakongomani ndetse n'abanyarwanda murumva iki kibazo cyarangira gute? Ndetse n'abandi nabo bitareba, mwe muri kure ariko mukurikirana iby'iki kibazo umunsi ku munsi, muduhe ibitekerezo aho hasi. Umwanya ni uwanyu, murakoze cyane. Paul Kagame, président du Rwanda, et Félix